Continuamos nuestro recorrido y llegamos a la cascada El Descanso del Duende. Ahora descendemos por chaquiñanes y senderos empinados que nos llevan a la morada del duende, de quien nos cuentan esta leyenda. Desde un mirador observamos aquella imponente cascada que guarda secretos de misteriosas cuevas y leyendas ocultas a través del tiempo. Sus aguas cristalinas, que siguen el curso del río Bolu, tienen de 8 a 10 metros de profundidad. La temperatura es de 20 grados centígrados, con una coloración verdosa que se presta para que los turistas se refresquen. Aquí cuentan las historias de que el duende viene a descansar en las cuevas que se alojan junto a la cascada. Y también se dice que a muchos turistas se les presentó un duende que misteriosamente se pierde entre su vegetación. La verdad nos ha tocado subir bastante, estamos escalando toda la montaña. Es muy emocionante, yo les invito a que vengan, no tienen idea la vegetación, todo lo bonito que es. Esta cascada del Descanso del Duende tiene muchas historias porque tiene una cueva adentro donde dicen que supuestamente está el duende. Pero bueno, hasta el momento no hemos visto al duende, pero es algo impresionante, muy bonito. Ese recorrido más o menos nos lleva hasta este momento. Estamos ya más de media hora para llegar aquí a la tercera cascada, que es la del Descanso del Duende. En el bosque protector se pueden realizar actividades recreativas en medio de la naturaleza, como montañismo, senderismo, caminatas a las cascadas, observación de flora y fauna. Seguimos con nuestro camino y ahora vamos a la siguiente cascada. Acompáñenos en esta aventura. La diversión se conjuga con los retos y cada que descubrimos una cascada es como alcanzar una meta más, ya que aquí se siente la historia ancestral de los Áchilas. Puedes tomarte fotos o simplemente gozar de la belleza del paisaje, que se presta para que los turistas conozcan un poco más de nuestros atractivos turísticos y valoren lo nuestro, porque esta es mi tierra linda. La niebla nos envuelve con su manto blanco, que nos adentra en el alma de estas cascadas que toman vida con un agua transparente y sonora.